Manera ku nos a bisa na kuminsamentu di e programa, awe nos tin diferente videoclip ku nos ke kompartí ku bosonan i un di e otronan ta ku nos ta bai hasi un momento spesial na un gran amiga, por sierto mi konosé personalmente, Miandra, ku nos tur sa di pa medionan sosial e ta kompartiendo su storia, pero no simplemente kompartiendo su storia, e ta Laga duna nos, laga mi forma bisa, konsientisando muy espesialmente nos tur pa un malesa ku ta e malesa kanser, pero e malesa kanser na pecho tin un un grado ku nos no a tene muchu di dje te na momento ku Miandra a sali bin dilanti, anto hopi di nos awe nos ta tende di esaki i p'esei nos ta kombersá awe ku su amiganan ku ta huntu ku nos, ku ta parti di Rejoice ku ta huntu ku nos. Nos tin akinan Ella i nos tin Zulaika. Segun mi nos tin Afra i Marcia. E ta huntu ku nos. Pa nos ta un plaser di ta ku nan huntu ku nos. Nos ta kuminsá un ratu ku Ella. Ella ta hopi mas serka di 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 Miandra awor aki. Di ayera, casualmente Merca a pone un dia, manera nos sa henter e luna aki ta luna di dedica na na e breast of na cancer en general, muy particularmente cancer na pecho, pero nos no a tene nunca di metastatic breast cancer. Exactamente. Conta nos un tiki di esaki. Bon dia, bon dia Ivancho y tur televidente. Dia diestres di oktober na Merka, Metavivor ku ta e fundashon ku ta dediká nan mes pa hasi onderzoek ariba e kanser di pecho stage four, nan a dediká pa un par di aña kaba e dia diestres di oktober pa esaki, dus pa stage four kanser di pecho. Kon e kiko e situashon di Mianda ta na momento aki? Ok, awor aki mi kaba di bin for hospital na kareda pa studio. El a haya su di shete full brain radiotherapy. Awe el a lanta hopi swak pasobra ayera tabata un dia hopi emoshonal p'e. El a haya hopi sorpresa, e ta asina agradesido pa tur esnan ku a tuma parti di e kousa aki i i ya nos a dedik'é na mi yanta pero tambe na tur e otro personanan na Aruba i na aki en general den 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 islanan Karibe. E dia aki tabata ègt sumamente emoshonal pa nos tur tambe komo grupo. Nos no a spera ke lo a bira algo asina grandi, nos nos a aserká algun lugá, pero nos a end up ku mas di dies lugá a end up ta sende nan lusnan ayer anochi. Kiko kiko ta eigenlijk metastatic breast cancer? Metastatic breast cancer ta el a kuminsá, el a inisiá na bo pecho, anto e ta bai na otro partinan di bo kurpa. E ta bai na bo lever, e por bai na bo wesonan i e por bai na bo selebro. I tambe na bo pulmon. Dus e por bai na diferente kuater kaminda, e por plama bai ta. Tin mas hende ta sufriendo di esaki na Aruba? Tin mas hende ta sufriendo di esaki na Aruba. Mi por bisa ku mi yandra a guia basta di e hendenan aki. Mi yandra ta un hende ku ta gusta eduká i ta gusta animá e hendenan aki. I tambe ora ku nan yega na onkologia, nan ta bira asina felis di mira mi yandra. Mi yandra ta manera trese un fiesta den onkologia. E ta e ta lanta e spiritu di tur hende pasobra hopi biaha ku e kimoterapia ta kibra bo. Ivancho sa esei tambe. Dus si e tei einan ful e trayektoria aki di tres aña mi yandra a yuda asina hopi hende. Hopi hende anima nan keda bisa nan tin e spiritu aki ku e tin positivismo keda smile lanta tur dia ku e forsa pa E sigui ke lucha aki. Fantástiko. I loke ku mi ta haña ke ta hasi asina bunita ta sali dilanti, no matter kon doló e por tin na e momento ei, pero e ta sali dilanti i konta i kompartí su storia. E ta bisa, bo sa, mi ta hopi kansá. Mi ta kere awor si mi ta bai, pero ainda ta bolbe sigui traha. Awe mes ta bisa mi, mi ta la wèrki amorchi, Pero pasa mi mi tas pa mi hasi mi make-up. Tremendo, E ta tremendo. echt keda purba pasobra e no ke perde esencia di su mes y esey ta gewoon asina Hopi bunita di bunita. admira. Hopi Sí. bunita y Papa Dios ilumin'é pa asina ki dun'el e mas tempo pa e por sigui konsientisá nos rond esaki. Yes. Hunto ku mi mi tin Zulaika kende ta kreashon di e e obra spesial ku nan a traha akinan pa asina ki duna Miandra un sorpresa ku esaki a tuma lugar ariba e dia di ayera. Zulaika, kon henter e produkshon aki a drenta den otro? Na prome lugar bon dia y danki pa e espacio. E obra aki a cuminsa eigenlijk dos aña y mei pasa. Ora ku Rejoice ta kanta kasi tur wikènt, anto nos tabata kantando, anto promé ku esaki nos ta jam un tiki. Anto e kantika òf e melodia a a nase, anto un zin so tabata tin, un solo zin ku a bira e refrein di e kantika, anto despues dor ku nos ta toka toka m'a bira wak mi anto mi si esaki te. Grab'é, nos ta bai grab'é, kant'é. El a bira un un grabashon di shete minüt ku e un zena esó, pero nos a nos a lag'é un banda, nos a sigui ku otro kantika i djeinan m'a bin topa ku e zen, mi di, mi ta bai trah'é, pero nunka mi por a imaginá ku e letranan ku lo a bin despues Pakiko e lo tabata. E momento ei tabata gewoon inspirashon. Anto awor aki nos por bisa, no, e tabata ègt un kantika. I esei ta a kai den abo ta esun ku a komponé? Sí, sí. Ami a pone e letranan, e inspirashon ku m'a pone riba papel. Awor nos sa ku E ta traha dor di mi, pero totalmente pa Miandra. Fantástiko. I Miandra tambe ta forma parti di e produkshon aki. Sí. I Miandra tambe ta kanta ku boso na den Rejoice? Tremendo. Mi ta kontento. Ey, boso ta un di e gruponan ku bo sa ora mi bai misa, anto mi tende ku ta bosnan ta den misa. Wow, boso ta hasi e misa asina bunita. Danki. Mi ta spera ku Papa Dios sigui iluminá boso tambe ku e bunita gesto òf trabou ku boso ta hasi pasionalmente pa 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 tur hende en Amen, principio. amen. Ben, awor aki nos tin un videoclip ku ta bai ku bo sa dedik'é na Miandra. Nos kier a kompartí ku bosnan pa esaki, di kual nos bai laga bosnan mira esaki na e momento aki. Rejoice, danki na boso ta akinan huntu ku nos i Afra tambe. Masha danki Ivan. Danki na boso hefenan di trabou a laga boso sali un rato Danki. pa kompartí e bunita kos aki. Ku bosonan ban ku e bunita kanshon aki dediká espesialmente pa Miandra i di nos tur akinan na nos mainta. Miandra, hopi forsa ku Papa Dios duna bo e iluminashon pa bo sigui hasi esaki. Ku bosonan a tel aki pa boso. Rejoice! Ora ku ya mi no sa kiko mas hasi. Bisa Tata, ata mi aki kompletamente na bo disposishon. Tata, ata mi aki kompletamente na bo disposishon. Segun ku bo kier, Señor, manera bo kier, mi Dios, bo boluntat sea hasí, segun ku bo kier, Señor, manera bo kier, mi Dios, bo boluntat sea hasí. Tur siglo di siglonan. Amèn. Tata, ata mi aki kompletamente na bo disposishon. Tata, ata mi aki kompletamente na bo disposishon. Tata. Emoshon ta poko pa asina aki nos ekspresá. Hopi hopi danki. Nos ta bai den un break i nos ta bèk ku nos siguiente invitado. Thank you. Thank you.